Esto es Videolibros para la Educación Básica, una producción del Taller de Radio Escolar, Escuela Básica Cunaco, Sexta Región de Chile. Hola, mi nombre es María Eugenia, del Colegio Básico Cunaco, y les voy a leer la poesía La tos de la muñeca. La tos de la muñeca. Como mi linda muñeca tiene un poquito de tos, yo, que enseguida me aflijo, hice llamar al doctor. Serio y callado a la enferma, largo tiempo examinó, yo poniéndole el termómetro, ya mirando su reloj. La muñeca estaba pálida, yo temblaba de emoción, y al fin el médico dijo, bajando un poquito la voz, esta tos solo se cura con un caramelo o dos. Germán Verdiales. Leyó para ustedes María Eugenia. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. Pasó por un zapatito roto y mañana les cuento otro. Esto fue Videolibros para la Educación Básica, una producción del Taller de Radio Escolar, Escuela Básica Cunaco, Sexta Región de Chile. Cunaco, octubre 2013.